এবং কমিউনিকেশনের জন্য খুবই সুবিধা হবে। ধন্যবাদ অনারেবল মিনিস্টার বিকাশ দেববর্মা স্যারকে। এরপর আমরা মাইকের সামনে ডেকে নিতে যাচ্ছি উৎপল দেববর্মা স্যারকে, এমডিসি টিটিএএডিসি। দেববর্মা স্যারকে। যে যে ডিমান্ডগুলি আছে, সব ডিমান্ডগুলি ফুলফিল করে দেওয়া হবে। Tei rail ni je sompod, chini sompod. Railway ni je और ऐसी मेरी आशा है कि इस ट्रेन का हमें स्टॉपेज देने पे रेलवे को भी ट्रेनों के स्टॉपेज से इस क्षेत्र को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। सर्वप्रथम काफ़ी टिकट्स की बिक्री हो। आप सभी लोग टिकट लेकर यात्रा करें, सुरक्षित यात्रा करें। और रेल की संपत्ति आपकी संपत्ति है, आप इसे नुकसान ना पहुंचाएं, ऐसी हमारी आशा रहेगी। और आपके पॉजिटिव रिस्पॉन्स से हमें उत्साहवर्धन मिलेगा, जिससे हम आगे भी आपके लिए और सुविधाएं इस स्टेशन और इस क्षेत्र के लिए उपलब्ध कराने का पूर्ण प्रयास करेंगे। मैं अंत में विकास जी देववर्मा जी, माननीय मंत्री जी का फिर से अभिनंदन करता हूं कि आज वो उपस्थित हुए। Thank you. Din chini o Mungia kami agi ekta express bathakha, tabuk tei duita. Puilano hambai yapharo chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji no, tei Railway Minister Ashwini Vaishnaw ji no, tei chini hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ji no, borok chwngno upohar rimani bagwi chini Mungia kami, chini otro area, yango birat area twiwi chini yango Kalyanpur, yango Gilatoli, Tulasikor, Nomonjoy, Uttor Maharanipur, Mungia kami birat area twi chini mo Tiprasa area, Bukungbara area, chwng uro jara sudu upokariya, chini jara student rok, phataro porasona khainai rok, borok chini Mungia hai kami jak, o jaga rail station o borok bathagwi mannai, oroni thangwi bo mannai. Agi express khe bathagya, tabuk ang Delhi o thangwi memorandum submit khaikha chini railway minister Ashwini Vaishnaw ji ni thani. Logi logi no bini officer rokno ringwi accept khaikha. Chini rail station o beautification khainani bagwi, lama naithok khainani bagwi, lighting khainani bagwi, o jaga mal uthanama khainani bagwi, station o teibo o jaga cargo jara mal tumnai borok bo station o agami dino o jaga chwngno facility rinai. Aboni bagwino chini paiphlai paiphlai Narendra Modi ji no tei Ashwini Vaishnaw ji no chwng mwswk hai kaham upohar manani bagwi joto Tripura hasteni joto lukurokni bisingtwini bagwi joto lukurokni chini o Mungia kamini torof hoite ang Narendra Modi no hambai tei Railway Minister Ashwini ji no bo hambai. Chwng mwtwi hai kaham manmani bagwi agami dino chwng teibo o station no naithothok khai tisanai, teibo chini rail station no chwng teibo onno tei baki je express tongmani chwng o jaga bathangnani ang chaitongnai. Ang khwnano ang Delhi thang tongo, Delhi thangmani bising twiwi chini railway minister bai ang malainai, bono hambai yapharnai, tei baki chini je tongmani jara jwngjal tongmani teibo tongo chini manthai, o jaga teibo naithothok khainani bagwi bono thangwi wngnai, chwng kok, ang kok sanai, asa khaio chwngno upohar rinai hwnwi. Aboni bagwino paiphlai paiphlai hambai chini Mungia kami lukurokni torof hoite tei ani torof hoite. Railway department ni borok rok bo hambai rio. Ano o jaga invite khaimani bagwi. To be honest, ang o jaga o tei kaisa kainwi rail bwthaknani ang proposal rinani je kok salai tonglaimani chini workers rok bai. Phiyaba fortunately already o jaga kaitham wngwi thangkha. Aboni bagwi je initiative nahanai, alai bai chini borom gwnang tribal welfare minister, bono ang hambai rio. Tamni hwnba oro je gari train bwthakmani, abo mo locality ni simi ya, phiyaba entire chini mo amchai benefit wngnai. Tamni hwnba mo Mongia kami chini dophani bagwi, chini borok rokni bagwi center khlai tongo. Yaksi yagra chwng tumung naharwi naikha hwnkhe Tulasikok wngthun, Khowai wngthun, tini chali o jora simi. Tei babisa thaising chwng tumung naikha hwnkhe Ompi, Omorpur bo bisi chali o jora simi. Aboni bagwi tini sik jora jora kaitham khlaijakmani. Abo chini bagwi belai belai kheno kaham. Sasingo chini honorable minister sai thangkha, mo chengdrop si, teibo phainai mo hai khlai. Bo mo kok bo saka, o jaga kaisa dumping station chwng ma khlainai hinwi. Bo daktino Delhi o thangwi concern officer rok bai kok sanani a kok bo saka. Abo belai belai kheno ham, abo belai belai kheno kaham. Tamni hwnba tumung dumping station oro chwng tumung khlai mankha hwnkha hwnkhe chini entire area Mongia simi ya, entire amchaino benefited wngnai hinwi ang kha khlaio. Bo mo kok bo saka, chwng kwthalai samung tangnai hinwi. Mo railway ni simi ya, phiyaba entire amchaino. Mo hai kheno chwng samung tangnani nango. Chongmari ni jora ang prai prai no sao. Chwng rajniti matro 5 mas se khlainai hinwi, 6 mas se khlainai hinwi. Phiyaba 4.5 bosor chwng socially, not as a politician, chwng samungno khlainani nangnai. Mo gonotontro ha, jesa party ni phano government form khaimano mano, minister wngwi mano, MDC wngwi mano. Phiyaba jokhon chwng MDC wngo, jokhon chwng MLA minister wngo, aphuru Tipra Motha eba BJP ni simi ya, bo entire locality, entire state ni se wngo. Aboni bagwi ang belai belai kheno khakchangkha tini. Kwthalai samung tanglaini hinwi samani. Ang bo muchungo, chwng bo muchungo. Because chwng kwthalai kwchang kwchang khai se mo amchaino chwng develop khlai mannai hinwi. Haino hai ang mo amchaini bororokno simi ya, Tipra hani bebak bororokno tini flag off ni program o twi hambai rio, congratulations jano. Belai belai kheno hambai.